tanto el entorno en el que uno se va criando es difícil. Un relleno, 20 pesos es lo que vale. Lo que usted quiera. Los sonidos de la calle, un programa de música y palabras. Buenas noches, mi nombre es Fernando Gargano, estamos en Radio Carpincho. Vamos a compartir una hora de música, poesías, alguna lectura, el comentario de una película hoy, un homenaje. Y le queremos, agradecer a la radio por el tiempo que nos da. Y hablando de tiempo, hoy le vamos a dedicar el programa al tiempo. No se lo vamos a dedicar conceptualmente, lo vamos a tener presente. Al tiempo porque es lo más difícil de definir del universo, porque no se puede contar lo que es, porque está en todas partes, porque están quienes se esfuerzan en ponerle un precio, entre quienes lo consideran oro. Ese tiempo que sabemos, por lo que escuchamos en algún relato de fútbol, que se fabrica en las canchas, hemos escuchado más de una vez, fulano de tal está haciendo tiempo. Queremos hablar también de las derivas del tiempo, lo que es, por ejemplo, la simultaneidad, la sincronicidad. Simultaneidad que para nuestras vidas parece que habláramos algo del pasado, ya que nombramos al fútbol. Recordemos en el Mundial cuando nosotros todavía no habíamos gritado un gol y el vecino ya estaba tocando la corneta porque su tiempo iba un poquito antes que el nuestro. O qué pensar del stream, de una radio, donde el vecino, por tener un internet mejor, se entera de todo antes, aunque sea unos segundos. Esa simultaneidad que antes unía cuerpos y hermanaba espíritus, con perdón de la palabra, y hoy no la tenemos. Cada cual maneja su tiempo, y nadie maneja el de ninguno. Bueno, vamos a arrancar con música, vamos a escuchar un tema de La Lija y después vamos a contar de qué se trata esta banda maravillosa. Mi borracho de barro león, que a su imagen un mundo creó, y del mundo su panza llenó. Ay, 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 qué culpa tiene la inocencia de un lobo feroz, y la suerte fue viento chambón en la melena del río León, que hizo la timba de mi flor. Jangadera a la muerte, tatarateando en su corazón. Pero ¿a dónde te vas que quedas? De los lados a una tirar, y por el todo y por la nada. El río que bajando va, escalera de barro, el molino del mar. Son gigantes, soy yo mismo, Rocinante, ¿cómo le va? Y esta canción de la suerte de mi agua que sabe morir, bajo un sauce y sin berretín. Tanto que cante canteras de andar, con la pluma en el barro y con la vela en la mar. No es
serena buenada, que bondad de navegar. Tumba reina la mar, nada y nada y nada más, nada más que todo y nada, río abajo allá la. Que te indio y que te hindú, que te agringa, que te bandú, que te cupo en cacaese. Macho de estrellas, mi negra voy por el laberinto y en busca de vos. Y a morirnos de estas alas que robaron un beso al sol. No vais en ronda con viento emotivo y este río mi gran comodín. Que vida corta, que larga aquí. Hacia donde no se llega y morir en casi nada. Se pica, pica y rasca la mar. Nada y nada y nada más. Nada más que todo y nada. Nada más que todo y ya. Acabamos de escuchar por La Lija del disco La Pampa y la Utopía el tema Vi un león. Buscamos en la información autor, autora, pero no la hay, así que entendemos que es un trabajo colectivo. Nos gusta eso. Quiero contar un poquito lo que estoy leyendo sobre La Pampa y la Utopía. En YouTube, donde está colgado el disco y donde hay otros discos y otras narraciones hermosas que recomiendo, no escuché todo ni pude atender a todo, pero lo que vi, lo que escuché me gustó y mucho. Hay un eclecticismo maravilloso, para tiempos de globalización es hermoso y además mucha calidad, realmente lo digo. Leo lo que dice: La Pampa y la Utopía. Entregamos al destinatario de siempre la dinámica e inacible criatura pueblo. Así está escrito, criatura pueblo. Estas músicas y letras, que le colaboren, si cabe tanto, en la invención sin fin de sí propio en estos tiempos y en estos lugares, que le contribuyan a su sentido posible,
su fuerza, su ternura, su libertad y su bondad. Esto lo digo yo, todas palabras lindas. Continúo, el rostro de la gloria sería para estos que proponen que ese sujeto en que el pueblo deviene continuamente sea, para los postres, uno al que nada le resulte ajeno y todo lo tenga por propio. Esa es la oportunidad americana, decimos nosotros. Y bueno, y dedican el trabajo a nuestra generación, dicen, a caballo de 2 tiempos, y hoy en la huella del 21, con el pensamiento puesto en la idea de que el mayor error y horror es no haber un sentido, con mayúscula, de los que galopan y que ni las chaturas de tierra o de agua desmienten escaleras. Anda el que anda con la quema en el alma. Y después nos cuentan la fotografía, miren, porque es una imagen preciosa, la fotografía de arte de tapa e internas, eso no lo vimos. Las internas no lo vimos porque no tuvimos el disco en la mano. Es de Sol Janik. Diseño y arte de tapa, Noé Medina. El técnico de grabación, Maximiliano Martínez. La premezcla, Maximiliano Martínez y Sebastián Bradley. Todos los temas grabados a la que te criaste en Hasta Trilce. Bueno, excepto Ícaros en Guaymallén. Es increíble, pero todo lo que pasa por Hasta Trilce es bueno. La Lija. Está en YouTube. Si ustedes buscan el canal La Lija, lo van a encontrar. Después hay mucha gente nombrada, mucha gente agradecida. Así que, bueno, obviamente no voy a leer todo. Invito a que se den una vuelta. Este disco es La Pampa y la Utopía. Está Últimas Cáscaras, primeros principios del 2020. Después tienen un disco hecho con música celta, pero es una música celta contaminada de acá, para decirlo de alguna manera. Voy a tomarme unos minutos para recordar a una persona. Lo voy a hacer con un rodeo. Primero con el recuerdo de una tarde-noche de primavera, allá por los 90, cuando la desocupación entraba al galope en escena, tiempo atrás. Aunque parece que el tema fuera de hoy, es de hoy. En aquel entonces yo estaba con un colectivo de acción, con múltiples frentes, y uno de esos frentes era un programa de televisión que teníamos, que salía en 2 canales, Utopía y Unicornio. Eran 2 canales de TV clandestinos. Eran la época que empezaba el cable, la época de la TV abierta. Y bueno, esos canales eran experiencias autogestivas muy interesantes, experiencias de participación, de antagonismo fuerte. Tenían sus noticieros, tenían sus espacios para que la gente participara de manera activa. Se elegía qué película se daba. Había noticieros que se ocupaban de los primeros conflictos fuertes en los 90 contra el menemismo. Y entre esas experiencias estábamos nosotros, teníamos nuestro lugarcito. Aquella tarde, en ese marco, Blas de Santos, un intelectual comprometidísimo, un laburante humilde y cooperante, estaba entre nosotros, sin títulos nobiliarios, sin galones, sentado en el suelo, en el Parque Rivadavia, luego de haber caminado el parque con las entrevistas. Él habló del trabajo, habló de algunas cuestiones que ahora vamos a pasar algunos audios. Se preguntarán ustedes por qué esta historieta. Lo que ocurre es que Blas falleció en estos días y realmente yo lo quiero recordar porque es una persona que vale la pena que lo recordemos. Tuvo una historia comprometida, muy activa, aportó mucho. Entonces se merece que su memoria quede y trascienda. Un intelectual muy lúcido, además de haber sido una persona muy comprometida. Para intervenir aquí, comentar algo sobre desocupación, lo que se me ocurría es algo de algún modo
paradójico, que es que el problema, uno de los inconvenientes es que te afecta de modo tan brutal hacia la subjetividad, al psiquismo, a la capacidad de la gente de pensarse a sí mismo, que si algo le impide es por los grados de requerimiento para sobrevivir que impone el no tener trabajo, le impide pensar en qué clase de trabajo tiene y qué costo tiene el trabajo tal como lo conocemos, ¿no? Entonces, como que es tal la exigencia, la necesidad de tener un trabajo para responder a lo más elemental de la vida de cada uno para sobrevivir, que eso lo convierte a un ser humano, cuya principal virtud es poder encontrarle sentido a las cosas que hace, lo convierte, casi lo reduce, sin llegar nunca a esto a ser absoluto, lo reduce al nivel de animalidad de tener que estar todo el tiempo procurando conseguir lo mínimo indispensable para sobrevivir. Alimento, techo, abrigo, salud, lo elemental. Y como que el problema de la desocupación estuviera como ocultando el problema de cuál es el significado del sentido que tiene el trabajo en nuestra sociedad, que ya de por sí es un costo enorme que tiene para la subjetividad. Blas había sido secretario general de la Federación Argentina de Psiquiatras en Buenos Aires a principios de los 70. Después estuvo en la dirección del Centro de Docencia e Investigación de la Coordinadora de Trabajadores de la Salud Mental hasta 1976. Años difíciles para quien pensara de manera antagónica al orden. Pero bueno, él estaba allí. Cuando lo conocí, él ya estaba en la revista El Rodaballo, que él había fundado. Era cofundador de la revista, escribía complicado, Blas. Esa es la verdad. Pero sus ideas eran claras, muy certeras, y no se quedaba con la primer crítica. Lo van a ver ahora en los audios, lo van a escuchar en los audios que voy a poner. Blas no se quedaba con la primera crítica natural y esperable, iba un poquito más allá, era un tipo de un pensamiento muy profundo. Por eso tampoco ha tenido tanto lugar entre el establishment político de ningún color. Un trabajo que no tiene casi nada que ver con los gustos, con las afinidades, con las necesidades de realización que tiene un sujeto humano. Un trabajo que debería ser el lugar de objetivación, donde el hombre se reconoce en cómo actúa sobre la naturaleza, cómo actúa sobre los otros hombres, que busca cómo se conoce a través de una actividad en lo que hace, se convierte en un medio de conseguir otros medios. Es decir, el trabajo ha perdido, no tiene para nada la significación de un modo de que alguien se realice como ser humano, sino la posibilidad de conseguir un salario. Se aplasta totalmente la significación del trabajo en conseguir un salario. Es decir, algo que te permite conseguir otras cosas. No tiene ningún significado, ningún valor en sí mismo. Insensiblemente, frente al apremio de conseguir trabajo, de trabajar, de que el trabajo se alcance, nadie puede pararse frente a su actividad laboral, casi lo principal de su vida, y ver qué significado tiene. Eso cuando tiene la suerte en las épocas en que tiene trabajo. Mucho peor es cuando ni siquiera tiene trabajo, ni siquiera tiene la oportunidad de ver cuánto lo jode el trabajo, cuánto posterga con el trabajo, cuánto se vacía trabajando, porque su exigencia para él y para su familia es tener trabajo, ¿no? Así que todas estas significaciones, nadie se podría preguntar ¿por qué trabajo tantas horas? ¿Por qué trabajo en una cosa que no me gusta? ¿Por qué el trabajo tiene el sentido de una obligación, de un deber, de una maldición bíblica? ¿Por qué todos esos sentidos del trabajo no aparecen? Si en las épocas normales no aparecen, mucho menos pueden aparecer en la época de desocupación, cuando el que tiene trabajo bendice el tener esa dosis de tortura que pudo alcanzar, y el que no lo tiene está esperando la cola para ver si el otro le deja el puesto y consigue eso. Así que yo, como consecuencia, ¿viste? Parece un poco, hasta se diría, qué sé yo, ¿viste? Arrogante plantear esto como una exquisitez frente al problema económico o el problema social más inmediato de la gente que no tiene trabajo
y no tiene para comer. Pero a mí me parece que de todos modos hay que tomarlo en todas las dimensiones que tiene. Por un lado, en la necesidad de conseguir, de que haya inversión, de modo de que haya posibilidades de fuente de trabajo para todo el mundo, pero al mismo tiempo no olvidar que ese trabajo que se pudiera conseguir de ese modo no sería más que un escalón para que la gente después retome la búsqueda de significación del trabajo. Los sonidos de la calle, música y palabras. Me animo a dar un consejo. Si usted está manejando, no, ahora que lo pienso porque puede ser peligroso. Cierren los ojos, estén con la mayor tranquilidad posible. Imaginen que están en la ruta, viajando, y si no, pueden también imaginar que están en una película. Sí, eso me gusta más. Imaginen que están en una película. Se dejan llevar y está esta música de fondo.
Romance Sociedad Anónima. La Lija es una compañía de artistas. Estoy leyendo lo que dice en su página de Facebook. Yo comento estas cosas, comento las fuentes porque así ustedes se meten también después a ver. La Lija es una compañía de artistas esencialmente musical, a su vez compositora e intérprete con experiencia en el campo teatral y el literario. Sus creaciones pertenecen al campo de lo popular y se vinculan con el imaginario folclórico nacional y sudamericano. Enmarcados en el quehacer de la música popular, entiende La Lija que la tal no es un cuerpo estático de elementos, sino dinámico, mudable y pasible de contribuciones. Es decir, que lo popular no se recrea, sino que se crea. Pero entiende a su vez que esta creación se da dentro de ciertos límites, que en realidad no son tales si el artista es efectivamente popular. La Lija pretende hacer aportes a la música latinoamericana, sin regionalismos cerriles, con una propuesta musical y poética que esté a la altura de la época, a modo de síntesis, jamás fusión, entre los folclores y las realidades, confiando en que además de las identidades locales, de las músicas y la correspondencia con sus etnias, idiosincrasias y geografías particulares, comparten estas una posibilidad de destino común, que es la de expresar y crear un pueblo en su imaginario real y potencial en tanto sudamericanos. La Lija es sumamente cuidadosa a la hora de la presentación y la composición. Conoce bien los materiales con que trabaja, los imaginarios a que apela, de dónde vienen y dónde pueden llegar. Está para pensar lo que dicen. Lo pueden ir a buscar, lo pueden leer, pensar y repensar. Choca con algunas de las cosas que nosotros estuvimos diciendo, pero es muy lindo leer la autoafirmación de un artista en una situación. Los sonidos de la calle, música y palabras. Los sonidos de la calle, música y palabras. Washington Cucurto es el alias literario de Santiago Vega, un poeta, escritor y editor que se hizo muy conocido, emergió a fines de los 90 y principios de los 2000, con su poesía que refleja a los pobres de la ciudad, a los inmigrantes del interior del país y de Bolivia, Paraguay y Perú, y sobre todo a la vida y a los trabajos en la zona de Once. Lo hace de una manera muy irreverente y vital y muy desacatada. Bueno, él también ha sido el fundador de la editorial Eloísa Cartonera, que fue un modelo muy original y apreciado de trabajar editando libros con el cartón reciclado y con los propios cartoneros que los recogen. Bueno, voy a leer Corazón Sagrado, que es una de sus poesías de La máquina de hacer paraguayitos y que refleja a los vendedores ambulantes de la zona de Once. Sagrado corazón, ¿para qué sirve toda la plata de las remeras, de los pósters, de los despertadores? ¿Para qué sirve la plata de las putas si igual somos unos mersas hundidos en la miseria y más emputecidos que nunca? ¿Para qué sirve la guita si no es para calmar nuestro hambre? ¿Hacia qué cuenca desemboca la plata de los diarios perucas y las revis paraguayas? ¿Hacia dónde va a parar este río bardero de dinero? Está sucia la tela de las canastas de chipás, Sagrado Corazón. El calentador de panchos ya ni entibia, y su agua es el agua de la zanja. Dátela, Sagrado Corazón. Las filluterías berretas ya no brillan, y a ninguna jovencita atraen con su fulgor. Dátela, Sagrado Corazón. Sangrante y sagrado corazón, nuestra juventud se esfumó y nuestra floja sangre ya ni para tener una calle del mundo sirve. Eso, ¿para qué servimos, Sagrado Corazón? ¿Y la plata? ¿Dónde está?
Agradecemos la palabra de Isabel Garín, que leyó de Washington Cucurto, Sagrado Corazón. Y voy avisando que vamos a tener una columna de ella comentando libros, lecturas. Nuestra compañera y colaboradora bibliotecaria, que es muy buena lectora, nos va a acercar recomendaciones. Y hablando de recomendaciones y hablando de tener buenas miradas, Cecilia Pozo estuvo viendo una película y nos va a contar. Le damos la palabra. A propósito del problema del agua que atraviesa actualmente Uruguay, me acordé de la película También la lluvia, una película española de 2011 de la directora Isiar Boyaín, y la verdad es que recuerdo que me había impactado muchísimo porque creo que tocaba algunos de los temas más profundos y esenciales de la especie humana. Hablaba del poder, del deseo de someter al otro, de las ansias de imperialismo y sobre todo de apropiarse y de hacer privado y de alto costo aquello que la naturaleza da y que en verdad tendría que ser distribuido entre todos. Se podría pensar que esto que digo es algo un poco ingenuo, pero no me parece tan problemático verlo así, ya que también dicen que es ingenua la voz de Greta Thunberg cuando habla o denuncia todo lo que está ocurriendo en los últimos tiempos acerca del peligro que corre nuestro planeta y sobre todo del peligro que corremos los humanos y en general la vida en el planeta. Y bueno, volví a ver esta película y me dio muchas ganas de comentarla y sobre todo de recomendarla, porque me parece que nos acerca desde la ficción y desde el mundo del arte una reflexión muy, muy importante sobre los problemas que tenemos con los recursos naturales, que ya nos están tocando, digamos, los talones, que están cada vez más cerca. Hoy es el caso del agua que falta en Uruguay y bueno, todas las voces se lanzan en esta polémica para tratar de dilucidar quiénes son los responsables, los directos, los que no son tan directos, y si es verdad esto de que de las canillas de la ciudad de Montevideo no sale agua. Y cito el tema del agua porque actualmente está en las portadas de los diarios, pero ya sabemos que existen muchos otros recursos que aceleradamente están amenazados o directamente diezmados. Podemos citar el problema de la deforestación, el mal uso de la tierra, el uso y el abuso de los plásticos, los alimentos ultraprocesados, las pantallas que nos esclavizan, el oro, el nuevo oro que representa el litio, la escalada de las enfermedades que se llaman zoonosis, porque están relacionadas con el avance del mundo humano sobre los territorios que son de la vida silvestre, ¿no? De la vida animal, el caso de las epidemias. O sea, ya cruzamos un umbral. Compañero, por favor, compañero. No estoy de acuerdo en ir. Nos van a masacrar, nos van a toletear, nos van a gasificar. ¿Qué va a hacer de nuestros hijos? ¿Ustedes van a cuidar a nuestros hijos? Somos mujeres nosotros, tenemos hijos. No estoy de acuerdo en ir, compañero. ¿Cómo vamos a pagar $450 por año? Es un saqueo. Preferible que nos den un tiro y ahí nos acabamos. En este contexto, mi comentario de esta película es un modo de invitarlos a reflexionar sobre las relaciones de dominio y de depredación existentes, en nombre de valores y de poderes que básicamente les pertenecen a otros y no a quienes creemos resistir y seguir practicando una sensibilidad que ahonda en la vida y no en la eliminación de los otros. También la lluvia transcurre en Cochabamba, Bolivia, a donde un equipo de cine ha llegado a rodar una película sobre la conquista española para intentar mostrar el lado B de Colón y de la historia oficial, o sea, el abuso, la codicia, el genocidio.
El tema es que filman en Bolivia y no en el Caribe, porque es más barato y porque el casting les va a salir casi gratis. Pero esto no es lo único que pasa. El tema es que se encuentran con un pueblo que no solo se va a hacer emplear en la película como un conjunto de extras baratos, sino que paralelamente están luchando porque no les roben el agua en su barrio. Es decir, paralelamente al desarrollo de la ficción, una cámara va documentando el rodaje a modo de un backstage, y ese documental es el que va a ir descubriendo la dignidad y la altura de la lucha que el pueblo originario sostiene. En los barrios periféricos de Cochabamba se están quedando sin agua, y los vecinos, liderados por Daniel, que en la película será el indómito líder indígena Atuey, han comprado un pocito para colectar el agua de lluvia y planean palear un pozo de 7 kilómetros, una zanja, dicen, una zanja de 7 kilómetros, para colocar los caños que les aseguren el agua que la compañía de agua les niega. Porque como dice Atuey, también la lluvia les quieren sacar a manos de una empresa privada estadounidense. Así transcurre el film, como una película dentro de otra, a caballo de una ficción que se va rodando, pero también de la vida real de la comunidad boliviana que se va documentando. Lo extremo y desgarrador es que parece tratarse de la misma historia, que se repite y retroalimenta, en dos planos y en dos tiempos, en 1511 y en 2000. La ficha técnica lleva a Gael García Bernal como Sebastián, que es el director de la película, a Luis Tosar, el actor de culto de esta directora, que es Costa, el desalmado productor, a Juan Carlos Adubiri como el líder indígena que brilla realmente en su doble papel de pasado y de presente, y a Cassandra Ciangerotti, entre otros actores como María, la documentalista de la historia real, la guerra del agua ocurrida en Bolivia en el año 2000. Esta película tiene guión de Paul Laverty. Cuando vi la película, recuerdo que rechacé ver una escena. Unas mujeres indias escapaban en la época de la conquista de unos perros asusados por los españoles que las perseguían y que indudablemente se las iban a comer a ellas y a sus hijos. Están por cruzar un río y en ese momento de la filmación, cuando Sebastián, el director de la película, les indica que deben ahogar a sus hijos y cómo hacerlo con la ayuda de unos muñecos de utilería. Sin embargo, todo se detiene. De pronto esas mujeres que están actuando no pueden actuar más, ni ese crimen ni esas muertes. Ya no importa si es una película, porque todo se confunde. Ellas no van a hacerlo, dice Atuey, porque ni siquiera pueden imaginarlo. Y allí se llega al punto incandescente de la trama. Hace poco vi una entrevista a la directora, donde le preguntaban cuál había sido la escena favorita de esta película. Y ella cuenta que su escena preferida era justamente esa que no había podido filmar. Porque las mujeres no ahogaron a sus hijos, porque los chicos empezaron a llorar y todo el trabajo se frustró. Ella decía que esa evocación de lo que no pudo verse, pero quedó sugerido, tenía una mayor potencia que haberlo mostrado. ¿Qué pasó? Bueno, a ver, ¿cómo lo vamos a hacer? Lo vamos a hacer de esta manera. Mira. A ver, yo sé que es muy difícil. En la primera esto, toma, pero no. van a entrar por con los favor, bebés. tenemos que lograr que lo hagan. Es Y muy apenas importante para la lleguen película. ustedes a la siquiera cintura, se en ese pueden momento imaginar la cortamos, idea paramos de hacerlo. y traemos los muñecos que tienen allí, esos muñecos, y intercambiamos a los bebés. ¿Va? ¿Todo bien? ¿Qué está pasando, Daniel? ¿Pasa algo? Recomiendo esta película, ya ven que fervorosamente, tal vez esa sea una de las enormes, creo, potencialidades del arte, por sobre cualquier otro discurso y racionalidad. Poner en juego la emoción, el instinto que tantas veces está denostado, y la fuerza de la vida, eso que debería hacernos luchar siempre en el mismo bando. Bueno, como les dije, la película habla nada menos que de la guerra del agua, año 2000, y de la defensa popular de ese sostén de vida,
Dicen que solo se puede sobrevivir sin agua unos 3 días. Esto sucedió en Cochabamba, Bolivia, donde un indio dijo: hemos comprado un pocito para luchar por lo que es nuestro. Los sonidos de la calle, canciones, relatos, poesías. Habíamos hablado del tiempo y teníamos ganas de filosofar un poco, pero es un problema. En el mundo de la religión hay problemas que no están. Las cosas son así y punto. ¿Qué tanto discutir? Pero para la persona que filosofa todo se complica. Se para frente al océano y en lugar de disfrutar del sonido del movimiento, de percibir el agua salada en la puntita de su nariz, sufre porque la inmensidad no cabe en su concepto. Se angustia y se le tuerce hasta la rayita del horizonte, pobre. Entonces, cuando piensa en el tiempo, peor, colapsa. Pensar en el tiempo es pensar también en la creación. Ahora, el que no cree en la creación pasaría a pensar que todo es repetición. Ahora, si todo es repetición o copia, no habría historia. Yo conozco un filósofo que cuando entra en estos berenjenales del pensamiento, pone rock and roll. Escuchamos del disco Tao the King, Stepping Out, por Gabriel Jolivet, un guitarrista pero brillantísimo. Tocó con mucha gente, tocó con Los Redondos, tocó en la mítica Dulces 16, una banda hermosa. Y queremos señalar algo. Acá se dio algo que es
un momento de intertextualidad. Y ahora que estamos con el tema de las repeticiones, yo debería haber avisado que presten atención a los últimos segundos del tema. Escuchen estas dos selecciones, estos dos punteos de guitarra. Uno lo escuchamos recién y el otro es un tema de Dulce 16 del año 82. Un pedacito nada más, un medio minuto de cada uno. Los sonidos de la calle, música y palabras. El tema que vamos a escuchar a continuación es de Skinny G, se llama White Cash. Recomiendo visitar el canal en YouTube, hay varios temas interesantes, de a poco vamos a ir pasando temas de él. Voy a decir las vías de comunicación antes de escucharlo. Tenemos el correo electrónico que es sonidos@escribentes.com.ar. Tenemos la página web donde están los programas subidos y va a haber un espacio de intercambio, los sonidos de la calle.escribentes.com.ar. Y no queremos dejar de recomendar que se den una vuelta por YouTube, Radio Carpincho, el canal de la radio, suscríbanse. Hay muchos programas interesantes, la programación de la radio es muy recomendable. Y están también ahí colgados nuestros programas. Con este tema que continúa nos despedimos. Hasta el próximo lunes y esperemos la hayan pasado bien.
Los sonidos de la calle. Música y palabras.